Est-il besoin de te dire où je me rendis d'abord, lorsque par un soir brumeux d'automne, enfin, j'arrivai à Vienne. Je laissai ma malle à la gare, je me précipitai dans un tramway, avec quelle lenteur il me semblait marcher. Chaque arrêt m'exaspérait, et je courus devant la maison. Tes fenêtres étaient éclairées, tout mon cœur battait violemment. C'est alors seulement que je retrouvai de la vie dans cette ville, dont jusqu'à ce moment, tout le vacarme avait été pour moi si étranger, si vide de sens. C'est alors seulement que je me pris à vivre, en me sentant près de toi, mon rêve de toujours. Je ne me doutais pas que je n'étais pas plus loin de ta pensée quand il y avait entre nous vallées, montagnes et rivières, qu'à cette heure où il n'y avait entre toi et mon regard brillant que la mince vitre éclairée de ta fenêtre. Je regardais là-haut, toujours là-haut. Là, il y avait de la lumière, là était la maison, là tu étais, toi, mon univers. Pendant 2 ans, j'avais rêvé à cette heure. Maintenant, il m'était donné de la vivre. Et toute la soirée, cette soirée d'automne nuageuse et douce, je restais devant tes fenêtres jusqu'à ce que la lumière s'éteignît. Ce n'est qu'ensuite que j'allais à la recherche de ma demeure. Chaque soir, je revins devant ta maison. Jusqu'à 6 heures, je travaillais au magasin. C'était un travail dur et éprouvant. Mais je l'aimais car cette agitation m'empêchait de ressentir la mienne avec autant de douleur. Et dès que le rideau de fer était baissé derrière moi, je courais tout droit à mon poste chéri. Te voir une seule fois, te rencontrer une seule fois, c'était mon unique désir. Pouvoir de nouveau embrasser de loin ton visage avec mon regard. Au bout d'une semaine, cela se produisit au moment où je m'y attendais le moins. Pendant que j'observais tes fenêtres là-haut, tu vins à moi en traversant la rue. Et soudain, je redevins l'enfant de 13 ans que j'avais été. Je sentis le sang affluer à mes joues. Involontairement, malgré mon plus intime désir de voir tes yeux, je baissai la tête et je passai devant toi en courant, comme une bête traquée. Ensuite, j'eus honte de cette fuite effarouchée de petite écolière, car maintenant ma volonté était bien claire. Je voulais te rencontrer, je te cherchais, je voulais être connue de toi après tant d'années où mon attente était restée plongée dans l'ombre. Je voulais être appréciée de toi, je voulais être aimée de toi. Mais pendant longtemps tu ne me remarquas pas, bien que chaque soir, même par la neige tourbillante et sous le vent brutal et incisif de Vienne, je fisse le cueil dans la rue. Souvent j'attendis en vain pendant des heures. Souvent tu sortais enfin de chez toi, accompagné par tes visiteurs. 2 fois, je te vis aussi avec des femmes, et dès lors je compris que j'avais grandi. Je sentis le caractère nouveau et différent de mon sentiment pour toi, au plus que tressaillement de mon cœur, qui me déchira l'âme, lorsque je vis une femme étrangère marcher d'un pas si assuré à ton côté et te donnant le bras. Je n'étais pas surprise puisque je connaissais déjà, depuis mes jours d'enfance, tes éternelles visiteuses. Mais maintenant, il se produisait en moi tout à coup comme une douleur physique et quelque chose se tendait en moi. Fait à la fois d'hostilité et d'envie, en présence de cette évidente familiarité physique avec une autre. Puérilement fière comme j'étais, et comme peut-être je suis restée maintenant encore, pendant une journée je me tins à l'écart, mais qu'elle fut atroce pour moi cette soirée vide, dans l'orgueil et la révolte, passée sans voir ta maison. Le lendemain soir, j'étais déjà revenue humblement à mon poste. Je t'attendais toujours, comme pendant toute ma destinée j'ai attendu devant ta vie qui m'était fermée.